Azul fell-awen i wigad aɣ-d-isellen. Awal-agi n wass-agi, di tvidyut-agi, i myal aqbayli anda ma yella. Imi tikkelt-agi, di ddurt-nni iɛeddan, di ssmana-nni iɛeddan, tekka-d tyita ɣef imastanen d tmastanin n tmurt n Leqbayel, ɣef les avocats, les avocates di tmurt n Leqbayel. Yewwet-d fell-asen yiwen i yellan di tmurt n Fransa tura akka, yuɣal ixeddem siwa ccɣel-ayagi. Anda yella wergaz, anda tella tmeṭṭut i ixeddmen ɣef lḥeqq, ayen i s-yewwḍen lexbar, xas akken ur iṣeḥḥa ara, ad t-id-yerr, u ad yewwet, u ad icemmet irgazen-nneɣ d tlawin-nneɣ. Wagi d mu neqqar Amir DZ. Tikkelt-agi yewwet-d, icemmet-d di les avocats n tmurt n Leqbayel. Ɣef uqerru-nsen, Maître Ṣaleḥ Brahimi, le bâtonnier des avocats de la wilaya n Tizi Uzzu, Maître Ɛbu Beɛlam d Maître Naṣer Weld Ccix. Yerra-d fell-asen lekdubat, d ayen i d-yenna d wayen ur nezmir ad t-neqbel. Asteqsi yella-d, ayɣer argaz-agi ad d-iɣelli aṭas, u ad ittcemmit deg yergazen n tmurt n Leqbayel, wa deffir wa? Annect-agi ahat ad t-id-nini ɣer zdat. Lameɛna, leǧwab-nneɣ ad yili d leǧwab iṣeḥḥan. Leǧwab-nneɣ ad yili akken Maître Ɛbu Buɛlam, neɣ Maître Naṣer Weld Ccix, neɣ Maître Ṣaleḥ Brahimi, deg ugad i yellan deg wannar, si 22 février ar ass-a. Daɣen, ma d agla nebɣa ad nehder ɣef Maître Ṣaleḥ Brahimi, d win i yellan deg umennuɣ n tsertit ɣef la démocratie, ɣef tegdut, ɣef tlelli, ɣef tmaziɣt, ɣef tmurt n Leqbayel, asmi yella wagini d aqcic amecṭuḥ. Asmi i d-yehder Maître Ṣaleḥ Brahimi di Lezzayer, anda iqubel wigad i yellan i ineqqen ilmeẓyen di tmurt n Leqbayel, imaren ulac aṭas i izemren ad d-refden ṣṣut-nsen ɣef udabu amesbaṭli. Asmi Ɛbu Buɛlam, i yellan d lavuka i imucaɛen dagi di la wilaya Tizi Uzzu, yettṣubbu ɣer tmannaɣt, yerfed asenǧaq n tmaziɣt, axaṭer yeẓra akken d lḥeqq, xas akken aṭas i yesɛa n les problèmes, acu kan, yeqbel amennuɣ-agi-ni aseggas. D netta yettawi-t, yetterfad-it ɣer tmannaɣt. Ma d agla nehder-d ɣef Maître Weld Ccix Naṣer, d win i yellan daɣenni yessemḥas i myal amastan, d yal tamastant di lbaṛu n Tizi Uzzu. Myal yiwen i yesɛan aɣbel, nettaf-it zdat-neɣ, yettɛawan-aneɣ. Xas akken nekkni daɣen s yilmeẓyen, daɣen imastanen n temdint n Tizi Uzzu, anda ma yella weqriḥ, anda ma yella uɣbel, nettaf-it-id zdat-neɣ, yettɛawan-aneɣ. Ihi, awal-iw wis sin, tikkelt-agi ad yili kan i yimastanen d tmastanin, les avocats d les avocates. Awal-iw, ad t-id-iniɣ ayen akka yeḍran akkagi d wayen ur nezmir ad t-neqbel. Ur lliɣ nekk si lǧiha-ya neɣ si lǧiha nniḍen. Acu kan, ayen yeɛnan lbaṛu n Tizi Uzzu, neɣ ayen yeɛnan les affaires, les avocates neɣ les avocats n temnaḍt n Tizi Uzzu, illa wamek i nezmer ad t-nefru gar-aneɣ. Illa leɛqel, illa lqanun, llant les procédures, ilaq ad ten-nqader. Illa daɣen lecɣal ur ilaq ara ad ten-ndipasi. Xas akken nemgarad di tektiwin, ur nezmir ara ad ndipasi certaines limites gar-aneɣ. Awal-iw ɣer da, ilaq ad nili ɣef ufus deg ufus, axaṭer ma d agella neǧǧa ccɣel-agi ad ikemmel, ad d-uɣal yerkel fell-aneɣ, ad d-uɣal yal yiwen d yal yiwet fell-awen. Ihi, ilaq ad d-nerr tilisa n lḥerma i lbaṛu n Tizi Uzzu. Awal-iw ɣer da, tanemmirt-nwen.